Loron di'ak, maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba ezisténsia movimentu Timor Avansa, ho ninian vizaun estratéjika ba dezenvolvimentu nasionál, hamutuk ho fundadór iha movimentu Timor Avante, Motiva, Fidelis Leite Magalhães. Loron di'ak, maun, obrigada. Loron di'ak. Obrigadu wa'in ba Tatoli. Di'ak, agradese tanba ita bele marka prezensa. Igualmente. Maun, antes ita hahú ho Motiva ninian ezisténsia, públiku mós hakarak hatene di'ak liu, liuliu joven foin-sa'e sira atu sira mós bele hetan motivasaun husi ita-boot nian istória estudu husi Lisboa, i depois ba Hawaii no mós Harvard ne'e. Oinsá prosesu ne'e ita bele to'o iha edukasaun ne'ebé ke ema bele konsidera ne'e hanesan edukasaun ne'ebé ke priviléjiu ne'e? Obrigadu, ha'u sente, ho haraik an, ha'u sente onradu para bele mai iha ne'e hodi partilla esperiénsia sira no hanoin kona-ba Timor ninian prezente no Timor nia futuru. Fila ba ita-nia pergunta, ha'u moris ki'ik no boot iha Bobonaro, iha Maliana. Maibé mós pasa tempu barak iha Maliana, iha Dili, ransu bá-mai iha Bobonaro, mai iha Dili, iha Maliana, mai iha Dili, Bairru Pité, ransu fatin-fatin, ho grupu juvenil nian, juventude nian. I hafoin ida-ne'e, wainhira ita antes tama iha 99, iha 96, 7 hirak mai, tuirmai, ha'u envolvidu iha grupu juventude, grupu Rezisténsia Juventude nian. Membru Sagrada Família, membru Juventude Tuba Korrente, ami grupu boot ida mak halibur malu husi Lorosa'e to'o Loromonu, husi Bobonaro mai iha Dili, Dili depois bá to'o iha Baucau ne'ebá, no iha Suai, halo organiza malu ba iha prosesu ukun-an nian. Entaun, depois de ida-ne'e, ita hakat ba oin, iha hafoin 99, ha'u rasik mós, ha'u servisu, halo servisu barak, eskola kotu tiha, halo servisu oioin, para atu bele sustenta moris. I foin ida-ne'e ha'u iha 2002, iha prosesu abertura ida ba iha bolsa estudu ba iha Estadus Unidus, ha'u apply, no iha sorte ke liu. Agora, ne'e ha'u sente hanesan altura ne'ebá, hanesan sorte boot ida bele liu ba iha, liu husi programa bolsa estudu Estadus Unidus nian ba timoroan sira. Ami bá, ha'u bá iha Hawaii iha altura ne'ebá. No iha Hawaii Timoroan na'in hira ne'e, maun? Iha batch ida ba ami nian ne'e, grupu ami nian ne'e, iha timoroan na'in lima. Oke. Na'in lima. Ho kolega sira na'in-haat, ne'ebé mak esperiente liu ona, tanba sira ne'e barak halo hotu tiha ona sira ninian eskola iha universidade, maibé kotu tiha, depois sira bá kontinua. Entaun, iha ami-nia grupu ne'e ha'u hahú husi inísiu iha altura ne'ebá. Agora, depois de ida-ne'e ha'u halo hotu, ha'u remata iha Hawaii. Iha Hawaii, iha husi 2000, hahú pratikamente 2003, tanba ami sai husi ne'e 2003 ona. Era para atu sai 2002, depois adia, depois iha 4 de dezembro, iha 2003, iha 2002, iha ne'e, iha problema. Entaun, iha Timor iha problema, entaun, buat sira-ne'e adia hotu, depois ami sai fali iha 2003, fulan abríl. Wainhira ami bá halo S1, ha'u sente preokupadu tebes tanba ha'u, ita iha família boot, ita iha inan, maun-alin sira, entaun ha'u-nia objetivu ida de'it. Atu eskola lalais, depois fila fali mai. Entaun, wainhira ha'u iha ne'ebá, iha programa Estadus Unidus nian halo durante tinan S1 ne'e, iha Estadus Unidus halo baibain tinan haat, tinan haat resin, maibé ha'u, grasas Maromak nian, bele halo hotu iha tinan tolu. Bele halo hotu iha tinan tolu, no iha mós biban atu foti tan kursu avansadu sira ne'ebé profesór sira permite katak sira fó override, bele foti iha programa mestradu nian, doutoramentu nian. Entaun ha'u foti klase barak la halimar para bele hotu lalais hodi fila fali mai Timor, no mai servisu. Entaun, ho ida-ne'e mak iha 2006 ha'u mai fali hotu, iha 2006, 2006 ha'u mai fali Timor. Depois iha Timor ha'u halo servisu profisionál lubuk ida ho ajénsia internasionál sira, ho noruegés sira. Ha'u hanesan konselleiru altura ne'ebá iha 2007, ha'u kaer programa Noruega nian, no mós konselleiru ba Bispu Gunnar Stålsett. Bispu Gunnar Stålsett ne'e uluk vise-prezidente Komité Nobel da Paz. Ninia tempu mak sira halo desizaun sira kona-ba Komité Nobel, i ba atu entrega mai timoroan. Na'in-rua Dom Carlos no Prezidente Horta iha 96. Entaun, ha'u servisu ho nia, to'o ke iha 2000 i depois mós servisu liu ho nia, iha kolaborasaun ida entre nia ho Prezidente Ramos Horta, ne'ebé mak ha'u sai konselleiru ba sira rua hotu iha mekanizmu ida naran consensus dialogue, mekanizmu altu nivel ida. Entaun, ne'e biban di'ak, oportunidade di'ak fó mai ha'u para atu bele aprende kona-ba lideransa, kona-ba servisu, public service, servisu públiku husi figura rua ne'e. Depois iha 2009 ha'u apply fali, konkorre, ha'u konkorre tiha ba iha programa Chevening UK nian iha 2007. Maibé tanba desizaun hakarak atu kontribui, atu aprende tan profisionalmente, entaun ha'u adia tiha. Maromak tulun, ha'u adia dala rua, maibé konsege nafatin hetan fali fatin iha 2009. Era para atu ba iha Estadus Unidus fali ou ba UK. Entaun ha'u hili fali ba Reinu Unidu, tanba iha Reinu Unidu ne'e altura ne'ebá ha'u-nia interese boot iha ekonomia altura ne'ebá. Entaun iha Reinu Unidu iha universidade ida maka hanesan koñesidu iha mundu, maka London School of Economics, LSE. Iha LSE ha'u era pa ha'u tetu bá tetu mai ha'u foti programa ida iha Economic History. Programa Economic History ne'e ha'u ninian fokus iha altura ne'ebá ne'e liuliu kona-ba sistema finanseiru mundiál nian. Entaun ne'e, ida-ne'e mak ha'u-nian, ha'u interese. Entaun ha'u halo hotu tiha mestradu ne'e iha ne'ebá, iha fin de 2010, atu fila fali mai Timor, mas iha fali konvite, iha fali oferta ida ba fali Portugal. Entaun iha Portugal ha'u hetan fundu husi Gulbenkian, no hetan mós husi Universidade de Lisboa, altura ne'ebá ne'e Universidade Técnica de Lisboa, iha ne'ebé ha'u halo, ha'u mós aproveita halo peskiza no halo estudus iha ne'ebá. I Maromak tulun, rezultadu mós di'ak, et cetera, iha ne'ebá. I depois de ida-ne'e atu ba kontinua doutoramentu. Atu ba kontinua doutoramentu iha Austrália, iha Australian National University, ANU. I maibé depois, wainhira ha'u prepara hela, ha'u hetan komunikasaun, konvite atu partisipa iha polítika liuhusi partisipa atu kontribui ba iha eleisaun prezidensiál ho kandidatu altura ne'ebá, señór Taur Matan Ruak nian. Entaun komunikasaun ha'u hetan husi, ha'u iha kontaktu irmaun Zé Belo Darleu. Depois de ida-ne'e, ha'u, ok, entaun ha'u prontu atu ba kontribui. Entaun era para ha'u mai atu kontribui iha kampaña ne'e de'it. Mai atu kontribui kampaña ne'e para atu depois kontinua fali ba iha Austrália. Mas depois la jadi fila fali, entaun ha'u adia tiha fali doutoramentu ne'e, ha'u kontinua kontribui iha kampaña, depois iha Palásiu Prezidensiál. Hafoin de ida-ne'e, iha 2013, tanba ha'u-nia kompromisu altura ne'ebá ne'e ba prezidente ona, katak ha'u só bele mak tinan rua, tinan tolu de'it. Ha'u labele kontribui ba tinan lima, tanba ha'u iha ona planu atu fila fali ba iha universidade. Hodi ida-ne'e mak iha 2014 ba to'o 2015, 2015 de'it. Depois ha'u hasees an tiha, ha'u fila, ha'u rezigna an, para ha'u fila fali, ha'u bá fali iha Harvard University, Estadus Unidus. Iha Harvard, ha'u-nia fokus liu mak ba iha administrasaun públika, mas fokus ba iha strategic leadership no policy. Entaun, iha ne'ebá mós hanesan oportunidade boot mai ha'u, i ha'u konsege duni halo hotu ida-ne'e, halo hotu, i depois fila fali mai Timor iha 2006, fim de 2006, et cetera, ha'u mai fali. 2006, tanba 2007 ha'u ativu fali ona iha ne'e. Iha 2007 ha'u ativu fali ona. Mas iha mezmu iha ne'ebá mós ha'u sempre bá mai, sempre iha hakarak atu akompaña prosesu hotu iha Timor. Entaun, depois de ida-ne'e, ha'u kontinua iha, fó vida ho envolvimentu iha vida polítika, kontinua to'o ke iha tinan kotuk depois de mandatu hotu, tanba ne'e ha'u postpone hela de'it, ha'u sempre postpone hela atu fila fali ba iha vida akadémika. Maibé wainhira tinan kotuk depois de mandatu hotu, ha'u fila fali ba iha Oxford, University of Oxford. Ne'ebé mak ha'u hahú halo programa iha doutoramentu iha Fakuldade Direitu, iha Law, iha University of Oxford, iha Reinu Unidu. Entaun, ida-ne'e maka istória badak husi ha'u-nia esperiénsia ki'ik moris nian. Husi ita-boot ninian istória ne'e, com certeza katak dixiplina ne'e, ne'ebé ke ita-boot iha, hodi bele remata ita-boot nia estudu ne'ebé ke ita bele konsidera hanesan difisil ba timoroan barak, maibé ita konsege, la sees husi edukasaun família ne'e. Ya, ita bele konta mais ou menus edukasaun família husi inan-aman nian ne'ebé ke ita banati to'o ohin loron i bele kontinua ba ita-nia jerasaun ne'e hanesan, sai hanesan bukae ida ba ita-nia vida tomak mak saida de'it. Ha'u hanoin husi inan-aman, husi família ne'e, aspetu rua importante. Ida maka motivasaun, ne'e, dehan hakarak ita hotu sempre, hakarak ita estuda, dudu ita nafatin atu estuda, atu aprende. Ha'u hanoin ida katak sé de'it, situasaun saida de'it mak sei akontese, kuandu ho edukasaun, maka ita sei sai preparadu liután, ne'e, hanesan xave mai ita, iha ita-nia moris, ka tiket ba ita ba moris ne'ebé bele susesu liu iha futuru. Entaun, motivasaun ida-ne'e importante. Segundu maka domin. Kuandu iha domin ona ne'e, ita dehan buat hotu posivel. Entaun, fó mai ita fiar an sufisiente para atu bele kompete iha moris. Mezmu ke dala ruma ita sente ki'ik tiha, ita sente dehan ita la brani tanba dezafiu boot liu. Maibé no fim, ne'e ser umanu, ita fila fali ba ita ida-idak ninia laran. Wainhira ita-nia esperiénsia moris ne'e nakonu ou iha domin sufisiente, ita sei bele fiar an natoon para atu trava ou atu hasoru dezafiu sira-ne'e. Entaun, ba ha'u hanoin, ba ha'u pesoalmente, ba ha'u-nia an, ha'u hanoin buat rua ne'e importante. Entaun, kontinua nafatin enkoraja, dudu ba oin, motiva ba oin para atu estuda maka'as, atu fokus, no atu tau enerjia hotu, atu bele estuda ba oin. Maibé, ida-ne'e sei la susesu, sei la iha susesu, se la iha domin família nian. Tanba domin família nian ne'e mak no fim sei sai fali hanesan bukae ida ke ita lori permanente iha ita-nia moris. Wainhira ita hasoru dúvidas, wainhira ita sente kuran, wainhira ita sente la sufisiente, ita la fiar an, ita sente dehan ema hotu ne'ebé mak hale'u ita di'ak liu ita dook, ita sei rekorre ou sei fila fali ba iha esperiénsia wainhira ita ki'ik ou ita-nia moris ne'ebé maka ita, ne'ebé maka sei nakonu, karik sei nakonu domin, ita sei bele kaer ida-ne'e hanesan fali, tantu gazolina ka sei bele sai fó moris ba motór ba fiar an ne'e ba ita bele kontinua ba oin. Entaun, elementu rua ne'e ha'u hanoin importante para família hotu-hotu bele kontribui para ke oan sira bele susesu. Entaun, hakilar de'it, hirus de'it, hatún de'it, ha'u hanoin ne'e sei halakon fiar an, no sei la fó bukae ne'ebé sufisiente ba oan sira atu bele hasoru dezafius sira difisil moris nian. Maun, ho ita-nia esperiénsia iha akadémiku ne'ebé ke priviléjiu ne'e, tuir ha'u-nia pontu de vista, ita-boot hetan edukasaun ne'ebé ke di'ak, ita bele fó ita-nia razaun tanbasá ita la kontribui iha akadémika, depois ita hili liu dalan hanesan ema polítiku, depois ikus ita harii movimentu ida Timor Avante. Ne'e, mana, tuir ha'u-nia hanoin, ne'e simples hela. Primeiru, mak ita hanoin lai kona-ba akademia. Vida akadémika ka vida profisionál, rua ne'e objetivu ida de'it ba ita-nia an. Oinsá ita bele kontribui ba umanidade. Ita bele kontribui hodi halo moris di'ak liu ba ita-nia maluk sira seluk. Agora iha akademia, naturalmente mós bele sai dalan ida, ne'e mós dalan di'ak ida, para ita bele iha impaktu boot iha moris. Mas ha'u ho modesta de'it hanoin katak ha'u la'ós best, mellór akadémiku iha mundu ka la'ós hanesan pensadór ne'ebé kro'at loos ou the best, mas ha'u iha bukae sufisiente atu bele kontribui ho forma direta ba iha, hodi hadi'a moris maluk sira seluk nian. Bele kontribui iha rai-li'ur, bele kontribui iha nasaun seluk, bele kontribui iha organizasaun sira internasionál sira. Mas ne'e la fó ha'u laran solok ou laran kontente. No fim, ha'u timoroan ida, Mak iha hanesan ita dehan iha sorte uitoan atu bele hakat liu uitoan iha hasoru dezafiu sira iha moris nian. I ha'u hakarak atu aproveita lisaun sira, esperiénsia ne'ebé mak ha'u iha, atu bele transmite fali ba ita-nia sidadaun sira, ita-nia foin-sa'e sira. Hanesan timoroan ida ha'u la puas wainhira ita bele haree, ita iha asesu, no bele haree mundu sira nabilan, nasaun sira seluk nabilan, maibé ita-nia nasaun, ita-nia sidadaun sei konsege iha kotuk. Tanba promesa sira ba ukun rasik an nian, ami wainhira altura ne'ebá, altura prosesu hirak ne'e sei ki'ik, quer dizer, labarik hela, sei joven hela. Mas de forma direta ou indireta kontribui ba konstrusaun ida ba mehi aban-bainrua ukun rasik an nian. Agora ita ukun rasik an ona. Entaun ba ha'u rasik mós, ha'u ata rasik mós sente iha responsabilidade ida atu bele kontribui para que moris ita Timor nian, timoroan nian, bele di'ak liu se ita kompara fali ho tinan hirak liubá iha esperiénsia pasadu ita-nian. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin ha'u bele kontribui nafatin ba iha ha'u-nia rai, ba iha ha'u-nia nasaun, ho forma saida de'it. I ida-ne'e mak ha'u hanoin hanesan razaun prinsipál hodi ke ha'u kontinua kontribui ho forma direta. Agora, ho iha kontribuisaun akadémika a nivel pesoál no nivel akadémiku, sin, ha'u kontinua nafatin mós kontribui ho hakerek, ho partisipa, ko'alia iha palestra sira, tantu palestra iha Indonézia, palestra iha Xina, iha US, iha UK, Austrália, fatin-fatin ne'ebé maka ha'u hetan konvite atu bele ko'alia ba iha ha'u-nia área de espesialidade. Entaun ha'u konvite iha to'o iha Áfrika ne'ebá, iha Etiópia, agora fulan ida, semana ida tan, sei iha nafatin Portugal. Entaun ha'u ko'alia, hetan konvite para partisipa hanesan oradór ba iha fatin-fatin. Mas ida-ne'e ha'u sente hanesan haksolok enkuantu akadémiku ida, ne'e hanesan validasaun ida, forma de rekoñesimentu ida ba ha'u-nia kompeténsia ou abilidade akadémika, maibé mós ha'u rasik sente katak ha'u labele husik hela ha'u-nia kontribuisaun atu kontribui ba Timor-Leste liuhusi engajamentu, envolvimentu, atu hodi dudu nafatin foin-sa'e timoroan sira ba oin. Ita bele esplika ita-boot ninia hanoin hodi hamoris movimentu Timor Avansa? Nah, ha'u nota katak iha ita-nia, iha kontestu Timor nian, ita, wainhira ita ko'alia kona-ba prosesu tranzisaun ida, ita ko'alia liu iha nivel ida ne'ebé leten. Raramente ou katak la naran, ita ladún envolve ita-nia alin sira, foin-sa'e sira, ne'ebé mak foin-sa'e duni. Agora ha'u de'it mós tinan 40 resin tiha ona. Ha'u ko'alia ne'e ida 35 mai kraik. 20 ta 20, ne'e para enkoraja mai to'o 18, kuandu nia bele vota ona, 17 sa'e ba leten, to'o 35 sira-ne'e, presiza atu iha duni palku. No mós presiza atu iha vós, lian. Atu ko'alia direta, atu diskute, atu hahú hanoin kona-ba sira-nia moris ohin loron nian, no mós kona-ba futuru nasaun nian. Ha'u hanoin tuir esperiénsia ne'ebé mak ita lee, katak ita hatene, katak la iha nasaun ida maka susesu, se nia la prepara ho di'ak nia fini sira. No mós tranzisaun ou prosesu atu konkista futuru ne'e só bele hetan, só bele susesu, se wainhira iha prosesu tranzisaun kontemplada, planeada. Ho ida-ne'e mak aproveita katak ita-nia líderes fundadores sira sei iha. Ita hetan priviléjiu ida, bele iha asesu diretu ho sira. Atu bele diskusaun kle'an ho sira. Atu hatene husi sira lisaun sira, lisaun sira moris nian. No mós prioridade saida mak sira hakarak atu haree ba futuru. Atu sei akontese iha futuru, Timor presiza atu tenke implementa iha futuru. Ho ida-ne'e ita envolve joven sira, hamutuk ho sira para bele rona direta no iha debate, no fila fali halo belar liután entre joven sira, no iha Dili, no iha munisípiu sira. Ne'e ha'u hanoin hanesan prioridade ida, prioridade importante mai ita. Agora, ho foin-sa'e sira, ita hatene katak loos duni, ita ko'alia dehan tranzisaun ne'e faze hira ona maka akontese iha ita-nia rai. Maibé obra sira ne'ebé maka ita-nia lideransa nasionál sira halo ne'e, ita konta ba mai tinan 50 ona. Hahú husi 74 to'o agora. 74 to'o 99, hetan ukun rasik an. 99 to'o agora, mós kontinua ho lideransa prinsipál sira, ita-nia líderes sira jerasaun fundadór nian. Agora, husi agora, tinan 2024 ba futuru ida imediatu iha oin ne'e, ne'e sei presiza ke ita hotu-hotu atu tau hanoin hamutuk, aproveita sira-nian matenek, sira-nia esperiénsia, sira-nia sabedoria, para bele tau hamutuk hanoin, tau hamutuk hanoin para atu bele lori tan kontinuasaun obra sira-ne'e ba oin. Entaun, ida-ne'e mak hanesan ha'u-nian preokupasaun. Tanba ita kuandu ko'alia kona-ba futuru, iha asuntu rua ka tolu importante. Lideransa sempre, ne'e hanesan rekizitu ida importante. Tanba no fim, sosiedade ne'e kompostu husi ser umanus, komunidade sira, indivíduu sira. Ora, indivíduu ne'e ninia dezafiu boot liu. Sosiedade sira hotu ninia dezafiu boot liu, maka la'ós de'it vizaun, maibé xamada ba asaun koletiva, ba konkista futuru. Ida-ne'e presiza kualidade lideransa ne'ebé di'ak. Tuir maun nia haree, durante tinan 20 resin mai, líder nasionál sira ne'ebé ke agora daudaun iha, ita-boot nia, tuir ita-boot nia pontu de vista, konsege prepara ona lideransa foun ba Timor depois de sira la iha? Bom, ha'u hanoin iha susesu sira balun, susesu ita bele dehan iha, maibé ne'e labele para de'it iha hanesan indivíduu, ha'u, António, Mário, João, Fidelis, labele hanesan ne'e. Ha'u hanoin importante liu ita ne'ebé maka se karik bele kontribui atu halo belar ida-ne'e, atu halo preparasaun ida ke abranje, atu nakloke no halibur foin-sa'e sira hotu, ne'ebé maka to'o ohin loron la iha oportunidade atu bele envolve sira-nia an, atu bele aprende ho besik liuhusi interasaun ho lideransa sira no ho grupu sira ne'ebé maka iha ona, indivíduu sira ne'ebé maka iha esperiénsia governasaun, iha lisaun sira ukun nian, iha ona formasaun akadémika, iha esperiénsia di'ak, esperiénsia aat, esperiénsia susesu loos, ladún susesu. Atu haree ba pozitivu no negativu sira-ne'e, para depois atu transmite fali ba jerasaun sira ne'ebé mak jerasaun foun duni. Ida-ne'e mak ha'u-nian preokupasaun boot liu mak ida-ne'e. Entaun, ha'u fiar katak sei bele, ita sei bele atu prepara ita-nia foin-sa'e sira hotu. Durante ita-nia esperiénsia iha polítika, ita mós envolve an iha mós iha polítika. Antes ne'e ita konsege iha hanoin ida atu rona ita-nia foin-sa'e sira hanesan ohin objetivu husi Motiva ne'e rasik? Bom, iha esforsu balun, iha atividade balun, mas ha'u sente katak momentu agora mak di'ak liu. Momentu agora mak di'ak liu. Ha'u sempre, desde iha governu, iha tinan hirak liubá, sempre partisipa ho ativu iha engagement sira ho iha atividade sira ne'ebé mak bele iha interasaun direta ho sosiedade sivíl, ho grupu juventude sira, ha'u sempre envolve ha'u-nia an, no se disponibiliza tempu para bele hasoru sira direta. Sin. Maun, agora daudaun mundu koñese ita-nia Timor-Leste husi ita-nia líder sira ne'ebé ke mai ho esperiénsia funu ne'ebé ke naruk, sai hanesan ezemplu ba hanesan polítika rekonsiliasaun. Mais ou menus tinan 20 ba tan, ita presiza lideransa Timor ne'ebé ke ita bele hatudu ba rejionál no mós ba mundu. Ho ita-nia Timor-Leste nia identidade mak oinsá. Hanesan agora daudaun Motiva iha mehi ida ne'ebé ke atu bele saida, prepara foin-sa'e sira sai líder ba futuru. Bom, hanesan ne'e, ha'u hanoin simples hela. Ha'u hanoin primeiru ita tenke enkoraja foin-sa'e sira-ne'e para bele kapasita sira-nia an akademikamente no profisionalmente. Tenke treina sira, prepara sira, la'ós de'it ho livru, maibé aprende mós husi case study sira, lisaun sira ne'ebé mak ita-nia rai-laran iha rasik no aproveita mós lisaun sira husi nasaun seluk para nune'e prepara ita-nia foin-sa'e sira ne'ebé maka iha duni kualidade sira lideransa nian para depois bele projeta sira ba rejiaun no ba mundu. Iha klase, iha eskala globál, mundiál, ha'u enkoraja nafatin talentu didi'ak sira ita-nian. Ita, ne'ebé mak ita iha, atu apoiu sira maka'as, para sira bele iha liras no semo ba iha, sai ba iha rejiaun no ba iha mundu, atu iha asesu ba iha instituisaun sira de ensinu, universidade sira, research group sira, think tank sira, para atu bele iha asesu, iha asesu, iha network ho sira ninian counterpart sira, sira ninian kolega sira, iha ASEAN, iha kontestu Ázia jerál, em geral, no mundiál, para tanba sira ninian kolega sira be sira sei encounter, sira sei hasoru ne'e, aban-bainrua sira mak sei sai líder sira mundu nian. Entaun, ne'e sei halo fasil liu ba Timor atu bele hetan asesu. Tanba problema uitoan ho ita-nia rai maka ita ladún iha brand name. Brand name ne'e katak name recognition ne'e. Mas susar ba ema ne'ebé maka la akompaña loroloron notísia mundu nian, atu hatene kona-ba Timor. Entaun, presiza ita iha diplomasia ne'ebé maka ativu tebetebes atu promove ita-nia an, no promove ita-nia, liuhusi ita-nia an, ita-nia nasaun. Para ema bele hatene no koñese. Tanba bahasa dehan, tidak kenal maka tidak sayang, tak sayang. Loos ka lae? Entaun ita tenke halo para ema kenal ita, para ema sayang ita, depois ita hotu iha asesu ba iha instituisaun sira hotu-hotu. Ne'e tenke hanesan vizaun estratéjika ida ba nasaun ninian futuru, liuliu atu promove interese Timor nian. Entaun, ho ida-ne'e mak ha'u uluk mós sempre hanoin atu ba iha instituisaun sira de ensinu, ne'ebé maka research sira, think tank sira, ba para, além de atu estuda, atu mós iha network. Ha'u hanoin network ne'e importante tebes. Hanesan ohin maun dehan atu oinsá maka ita Timor bele iha naran ne'e, atu liuliu joven sira. Estratéjia, vizaun estratéjia saida mak ita presiza atu reforsa liután, atu ita-nia joven ne'ebé ke Timor laran tomak, bele iha oportunidade ne'ebé ke di'ak, bele hetan edukasaun ne'ebé ke kualidade iha nivel Ázia, nivel rejionál, no mós iha nivel mundu. Ho ami-nia envolvimentu ne'e, ami ladún lida ho eskola primária ba leten. Ok. Mas loloos ne'e investimentu ne'e hahú husi eskola primária ba leten. Mas komu ami ladún envolve ho ita-nia alin sira husi eskola primária ba leten, ami fokus liu ne'e mak ida ne'ebé, sira ne'ebé mak hahú ona, iha ho, hahú ona semestre ida husi universidade. Universidade. Entaun, ha'u labele, ladún bele ko'alia, la ko'alia, sei la ko'alia kona-ba TK ou pré-eskolár, sa'e to'o eskola primária. Mas kona-ba universidade ne'ebé mak, ou universidade hahú semestre ida ba leten, ha'u hanoin iha modelu, iha buat rua, ka, buat ida ka rua mak importante. Ida mak ne'e, ita presiza hatene ita-nia an. Hatene ita-nia an no sentidu de hakarak mós iha vontade atu estuda lisaun di'ak sira husi ita-nia rain rasik, husi ita-nia esperiénsia rasik. La'ós buat hotu ne'ebé mak mai husi ita-nia sosiedade, husi ita-nia nasaun aat ka, la'ós buat hotu-hotu ema nian ne'e mak di'ak de'it. Entaun, importante ita-nia alin sira aprende husi Timor ninia istória rasik, ita-nia sosiedade ninian tradisaun, ninian kultura rasik, aprende valores sira ne'ebé mak di'ak liu, para sai hanesan bukae ida hodi ita para atu bele, wainhira ita bá liur ita ko'alia ho ema karik, ita ko'alia ho orgullu. Ita labele sofre inferioridade, loos ka lae. Depois, tuir fali, além de ida-ne'e, ha'u hanoin skill ida mak importante mós mai ita atu presiza atu halo boot, maka kompeténsia iha komunikasaun. Komunikasaun iha ne'e iha sentidu luan. Ida mak liu komponente ida língua, ida maka maneira komunikativa, verbál ho la'ós verbál. Buat hirak ne'e ita bele aprende ho buat ne'ebé mak inglés naran dehan soft skills. Entaun, buat ita bele treina. I objetivu ida mós husi Motiva nian ne'e mós atu haree katak ita bele prepara joven sira barak liu, para hirak ne'ebé maka di'ak liu, aban-bainrua bele iha asesu ba iha mundu, no ba iha rejiaun. I pontu tolu mak importante mak ne'e, ba maun mana sira ne'ebé mak iha esperiénsia ona. Iha tantu iha governasaun, ka iha kontestu akadémiku, ka iha sosiedade sivíl, ne'ebé mak iha esperiénsia boot. Labele karak atu fahe koñesimentu. Labele hakarak atu hola parte iha programa mentorship. Tanba ita ema hotu ne'e, ita ema, la iha ema ida mak dehan moris mai ne'e, nia mesak mak halo de'it nia mundu. Iha nia moris. Ema hotu só bele ba oin wainhira ita bele aprende husi malu. Entaun, sira ne'ebé mak foin sa'e liu, presiza tebetebes buat ida naran mentorship ne'e. Guidance ne'e. Guidance ne'e la'ós dehan ema ne'ebé mak sai ita-nia mentor ne'e maka matenek liu iha mundu. La'ós hanesan ne'e. Guidance ne'e, para pelumenus ita bele aprende lisaun sira, esperiénsia pesoál sira husi indivíduu hirak ne'e, para depois ita rasik bele hatene ida ne'ebé mak di'ak ita aproveita, ida ne'ebé mak la di'ak ita lalika uza. Ezemplu, kuandu ha'u uluk iha Harvard ne'ebá, ha'u-nia mentor ida maka profesór ida naran Michael Ignatieff. Michael Ignatieff ne'e, nia akadémiku, depois sai polítiku. Polítiku kanadianu nian. Kanadá nian. Nia wainhira asume Partidu Liberál. Nia uluk profesór boot iha mundu. Ema hotu koñese. Iha Europa, iha nasaun hotu-hotu ema koñese. Wainhira nia deside atu husik akademia ba iha polítika practice, iha Partidu Liberál, nia bá, nia sai líder ninia partidu nian, líder opozisaun, ke iha papél boot. Mas konkorre eleisaun, nia partidu lakon kadeira barak liu fali ka sira pernah lakon iha istória sira-nian. Entaun, depois de ida-ne'e, komu nia lakon aat loos, ema foin sa'e ida fali troka nia. Naran Justin Trudeau. Trudeau troka nia, partidu nian ne'e hetan fali votu ne'ebé boot liu iha istória be eleitorál be Kanadá nian. Entaun, atu dehan saida? Atu dehan katak ha'u-nia mentor maka Michael Ignatieff. Entaun husi nia, entaun ha'u bá iha Michael, ha'u hanoin katak husi nia ha'u bele aprende. La'ós aprende manán de'it, maibé aprende oinsá lakon. Entaun ne'e lisaun boot liu maka ha'u aprende husi Michael Ignatieff. Hanesan polítiku, hanesan ser umanu, oinsá iha momentu balu ita manán, no iha momentu balu ita lakon. I lakon ida aat, ne'e ha'u aprende husi nia. Maun, hanesan ohin maun ko'alia kona-ba ema ida-idak presiza hatene nia an, hodi bele orgullu atu bele hamriik iha ne'ebé de'it. Oinsá maun nia esperiénsia, bainhira maun sente orgullu iha nivel rejionál no mós iha mundiál? Maun nia esperiénsia. Por ser timoroan, ita dala ruma ita ladún, se ita dala barak ita valoriza, maibé dala ruma kuandu hanesan ita foin sa'e hela, ita tempu iha ne'ebá, altura ne'ebá, idade foin sa'e loos ne'e, dala ruma ita bá liur, ita dehan ita bá estuda ka, ita bá aprende ne'e, ita hanoin dehan buat hotu ita-nian ne'e la di'ak de'it. Mas depois ita komesa aprende kle'an liután, kle'an liután, ita deskobre katak, afinál, iha mundu laran, iha ensinu sira, iha instituisaun boboot sira mós. Sira hotu-hotu ne'e hanesan, inglés ne'e intrigued, sira hakarak hanesan, hakarak atu hatene loos kona-ba Timor. I sira sente hanesan, sente la'ós orgullu, mas sente hanesan hakfodak ho ita Timor ninian istória. Povu ki'ik, reziliente, brani, hakarak, iha kapasidade atu halo transformasaun, adapta ho polítika globál ba ita-nia interese rasik. Entaun ne'e demonstra katak iha intelijénsia, iha matenek ne'ebé iha ba iha sosiedade nia laran. Tanba ne'e mak ezemplu, kuandu iha Harvard ne'ebá, até própriu iha Oxford mós, iha case studies. Sira halo case studies kona-ba Timor nia istória, Timor nia kazus, ne'ebé kazu ne'ebé sira estuda mós, kona-ba, liuliu iha ne'e case study kona-ba Prezidente Ramos Horta, ninia moris, iha vida diplomátika iha li'ur. No mós lideransa rai-laran nian, hanesan Primeiru-Ministru, Maun Boot Xanana Gusmão, no mós prosesu, líderes ba prosesu tomak sira Timor nian, hanesan figura sira ne'ebé mak agora sei iha, liuliu kona-ba istória FALINTIL nian, transformasaun sira FALINTIL nian, transformasaun sira iha polítika, iha polítika, iha evolusaun nasionalizmu, perdaun, nasionalizmu Timor nian. Entaun, buat sira-ne'e ita hanesan timoroan, ita sente orgullu, ne'e? Tanba dehan, ui, afinál, ita mós, mezmu ke ki'ik, bele kontribui ba enrikesimentu ka halo riku liután konversa, diálogu, no debate akadémiku eskala mundiál. Maun, motiva ninian objetivu hanesan halibur foin-sa'e sira, hanesan iha ita-nia entrevista horisehik, aleinde hasoru Ramos Horta, ita-nia Prezidente da Repúblika, sei hasoru líder nasionál sira seluk, hodi ita-nia foin-sa'e sira atu aprende ho sira. Tuir maun nia hanoin, ita foin-sa'e sira agora daudaun, saida mak sira tenke orgullu ho ita-nia líder nasionál sira ne'ebé ke agora daudaun iha, no kontinua kontribui iha prosesu dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e nian? Bom, em primeiro lugar, iha, hakarak atu aproveita oportunidade ne'e mós atu hato'o ami-nian agradesimentu ne'ebé kle'an ba Prezidente da Repúblika, ba doutór Ramos Horta, ne'ebé mak sempre disponivel, kualkér tempu ami presiza, atu bele komunika, atu hasoru. I hanesan mós horisehik, por ezemplu, kulminasaun katak piku ne'e horisehik, wainhira enkontru boot. Hamutuk primeiru enkontru formál, ne'ebé mak hamutuk ho halo ho Señór Prezidente da Repúblika, hanesan ita-nia xefe Estadu. I iha ne'ebá mós mensajen husi Prezidente klaru, katak Prezidente iha kompromisu pesoál, ninian rasik, atu kontribui ba prosesu tranzisaun ida ne'ebé maka di'ak hodi prepara jerasaun sira aban-bainrua nian, foin-sa'e sira aban-bainrua nian, atu bele kontinua, garante kontinuidade iha ita-nia rai. Buat ne'ebé maka ami atan nia hanoin ba foin-sa'e sira atu bele hanesan banati tuir. Maka ida maka espíritu abnegasaun. Abnegasaun katak fó an tomak. Husi ita-nian líder sira fundadores nian. Sira lakon sira-nia juventude, lakon sira-nian barak ne'ebé maka liu tiha ona lakon sira-nia vida. Sira ne'ebé mak sei iha lakon sira-nia juventude, fó halo sakrifísiu barak para ke Timor sai ukun-an no hetan Timor nia liberdade. Entaun, buat hirak ne'e mós hanesan lisaun importante ida ba jerasaun sira aban-bainrua nian. Para hatene katak lideransa ou knaar iha nasaun ne'e, ne'e hanesan vokasaun. Ne'e hanesan vokasaun ida atu serví públiku, atu serví nasaun. Ne'e prosesu ida ne'ebé maka difisil, prosesu ne'ebé susar, dala ruma ita lakon buat hotu, maibé ba interese komún, importante tebetebes, atu ita labele lakon fokus, atu entrega ita-nia an tomak ba prosesu ne'e, para ho hanoin ida katak, no fim, sosiedade tomak ne'e bele sai di'ak liután. Nia vida sei sai di'ak liu, ema barak ninian vida moris sei sai di'ak liu. Entaun, ida-ne'e mak ha'u hanoin lisaun ne'ebé mak importante liu atu transmite ba ita-nia foin-sa'e sira. Depois de ida-ne'e, ba foin-sa'e sira, buat ida tan mak importante mós, atu bele iha, bele hetan fórum ka plataforma ida ne'ebé mak sira bele konversa direta. Tanba problema ho ita-nia kultura, ita-nia dala barak ne'e ita ho ita-nia lideransa topu sira, ita ladún brani ko'alia. Ita ladún brani atu espresa ita-nia hanoin. Ita atu ko'alia mós ita ta'uk-ta'uk. Entaun, ita presiza atu harii safe space ida. Konfortavel, ne'ebé líder sira ho jerasaun sira foin-sa'e nian. Jerasaun foin-sa'e, jerasaun foun sira. Atu bele iha mudansa de mindset no style de komunikasaun entre sira, diálogu entre sira. Timor-Leste, atu ba oin ka la ba oin, susesu ka la susesu, iha tinan hirak mai, depende kualidade ninian ema sira ne'ebé maka aban-bainrua sei kontinua. Ida-ne'e faktu, ita labele evita. Maibé, ema sira-ne'e, timoroan sira ne'ebé maka aban-bainrua, ita sira-ne'e la iha hotu, sei lori Timor ba oin ne'e, sei tenke sai produtu, sei só bele hetan husi prosesu ida. Sein prosesu ne'ebé mak planeada, ema sira-ne'e sein ita treina sira husi prosesu ne'e, sei la sai líderes ne'ebé di'ak lori Timor ba oin. Agora, líder sira ne'ebé maka funda rai ne'e, sira halo ona sira ninian parte. Líderes foin-sa'e sira tenke prepara sira-nia an ba futuru. Ita be foin-sa'e sira agora hanesan jerasaun sira hanesan ha'u-nia rasik ida 40 e tal, ne'e mós husu ba ami-nia an. Husu ba ita-nia an. Sira ne'ebé mak uluk halo tiha ona ne'e, sira halo tiha ona, sira-nia obra iha tiha ona. Agora ita-nia obra saida? Ita-nia obra loos mak saida? Entaun, ho forma ida-ne'e, ami na'in hira kolega sira ba halibur malu ne'e, ami hanoin katak ami-nian obra ida ne'ebé maka tuan ka barak ami bele husik hela mós maka hodi harii movimentu ida-ne'e para prepara jerasaun sira foin-sa'e ba aban-bainrua. Liuliu sira ne'ebé mak foin-sa'e liu fali ami. Para atu bele iha matenek, iha koñesimentu, iha integridade, iha leadership ne'ebé mak sufisiente atu lori Timor ba susesu iha futuru. Maun, iha sosiedade ida agora daudaun mós mosu sira-nia hanoin oin-oin katak agora daudaun ita-nia povu maioria sei moris iha mukit nia laran ne'e. Buat ida ne'ebé ke sira haree liu maka katak ne'e kestaun lideransa antigu sira-nian. Tuir maun ninian pontu de vista iha ne'ebé ke ó esperiénsia vida polítika mós, saida mak ita-nia lideransa foin-sa'e sira, futuru lideransa ne'ebé ke agora daudaun presiza atu aprende ho sira, atu ba oin ne'e sai hanesan reflesaun ba sira atu hadi'a nasaun ne'e sai di'ak liután. Tanba ita mós mai ho ita-nia istória funu ne'ebé ke naruk, mai ho konflitu ne'ebé ke naruk. Saida mak ita presiza atu aprende ho ita-nia lideransa sira nasionál sira ne'ebé ke agora daudaun iha, atu lideransa foin-sa'e sira, futuru lideransa foin-sa'e sira, sira bele aprende. Ita-nia lideransa nasionál sira ne'ebé maka jerasaun sira ita dehan ne'e fundadór nian, líderes prosesu libertasaun rai ninian, konsege lori obra ne'ebé mak ita sei labele atu halo dala ida tan. Atu kopia tuir, maka ukun rasik an. Prosesu ida ne'ebé susar, ho sakrifísiu tomak, konsege para lori to'o Timor ukun rasik an, fó biban ba nasaun timorense, atu bele atu afirma ninia an hanesan nasaun. No mós loke espasu, fó biban, oportunidade ba Estadu Timor nian, atu bele harii, atu hamriik. Agora, ita iha ona nasaun ne'ebé ita dehan solidifika daudaun ona, no mós Estadu. I obra ida tan, katak apezar prosesu sira ne'ebé susar, difisil ba pasa, iha pasadu, ita kontinua hetan pás, unidade, rekonsiliasaun, dame. Buat hirak ke ita dehan karik hanesan rekizitus prinsipál para atu bele hetan sosiedade ida ne'ebé maka dezenvolvidu. Tanba la iha, se la iha pás, la iha unidade, la iha estabilidade, la iha rekonsiliasaun. Saida mak sei akontese katak nasaun, projetu be atu harii nasaun, no harii Estadu ne'e, sei monu leet de'it. Sei rahun. Mas à data, to'o 2024, ita sei kontinua nafatin iha dalan ida ne'ebé di'ak, atu hametin nasaun, halo boot ita nasaun, hametin nasaun, no hametin Estadu, ai-riin sira Estadu ne'ebé harii tiha, no hametin pás, unidade, estabilidade, rekonsiliasaun, et cetera. Agora, ba jerasaun sira ne'ebé mak foun, ita tenke rekoñese katak kada jerasaun iha ninian devér rasik, iha ninian tempu rasik, iha ninian dezafius rasik, no iha ninian oportunidade rasik mós. Entaun, buat ne'ebé mak ita hanesan jerasaun foun presiza atu halo, presiza banati tuir, kaer tuir, maka primeiru halo esforsu hotu para ke halo metin nasaun Timor. Nasaun Timor. Segundu, halo metin liután ai-riin sira Estadu nian. Para bele iha Estadu ida ke la'ós predadór, katak nia la hanesan fali, han fali nia oan sira. Entaun, iha Estadu ne'ebé kompetente, katak nia bele lori dezenvolvimentu, nia bele lori rezultadu ba obra. Ida ne'ebé responsive, katak nia bele responde ba keixa, preokupasaun sira sidadaun nian. Entaun, hirak ne'e hanesan ita forma seluk ita dehan katak ne'e hanesan naha todan ne'ebé mak jerasaun foun sira tenke lori ba oin, ita herda husi jerasaun sira ne'ebé maka harii nasaun no harii Estadu, ita lori ba oin, hodi halo kontinua nafatin no halo metin liután buat hirak ne'ebé mak konkista tiha ona. Maibé ba oin, hasoru dezafius, wainhira ita tama ona ASEAN, mundu iha mudansa jeopolítika ne'ebé maka'as, kompetisaun globál ne'ebé maka'as, transformasaun ekonómika mundiál ne'ebé maka'as. Teknolojia. Teknolojia ne'ebé maka'as. Timor labele metin nia fatin de'it. Timor mós tenke iha ambisaun ne'ebé boot atu bele salta ba oin, atu dezenvolve ekonomikamente para atu hasai ita-nia ema husi kiak no husi mukit. No atu bele kompete iha rejiaun no iha mundu. Mas para ida-ne'e, presiza atu jerasaun foun sira mós kaer ba valores sira ne'ebé mak jerasaun sira anteriór hatuur. Maibé, iha duni know-how, iha duni skills ba governasaun nian. Tanba governa presiza atu governa, atu iha governu ne'ebé di'ak, presiza ema ne'ebé treinadu. Presiza ema ne'ebé estudu, iha estudu, ema eskola, ema fó an fera ulun para atu bele lori rai ne'e dezenvolve ba oin. La to'o ita tuur hanesan governante sira, no governante, ita konta de'it pasadu, la to'o, la sufisiente. Entaun, la to'o mós ita iha kaer ita governa, tanba de'it ita iha relasaun maun-alin ka uma laran, ne'e mós la to'o. Ita tenke iha skills, ida ne'ebé maka loos duni, iha méritu duni. Entaun ita tenke eskolla timoroan sira ne'ebé iha méritu, iha skills. No mós iha duni abnegasaun, bazeia ba lisaun sira husi lideransa sira anteriór nian. Fó laran ho domin duni ba rai no ba povu ida-ne'e, para bele lori rai ne'e ba oin. Entaun, ho ida-ne'e ha'u hanoin imposivel. Jerasaun foun bele halo kaben, halo mistura buat rua ne'e, entre pasadu nian no prezente no atu lori pasadu no lori Timor ba futuru. Maun, hanesan ohin maun esplika katak futuru agora presiza preparadu atu bele enfrenta situasaun saida de'it ne'ebé ke sei mosu mai. Saida maka tuir maun nia pontu de vista, saida mak Estadu presiza atu investe, atu ita-nia jerasaun sira agora daudaun presiza atu bele preparadu liu, atu bele enfrenta situasaun sira ne'ebé ke sei mosu tinan 10 mai ka tinan 20 mai, bainhira Timor-Leste sai ona membru permanente ba ASEAN, i bainhira Timor bele halo luan ninian liras ne'e iha mundu. La iha, inglés dehan magic bullet. La iha segredu ida ne'ebé maka hanesan dezenvolvimentu ne'e la iha segredu. Ema hotu hatene katak atu dezenvolve segredu ida de'it. Katak kunci ne'e, xave ne'e ida de'it. Kualidade ita ninian rekursus umanus. Ita tenke treina liután ita-nia ema, kapasita liután, tenke hadi'a edukasaun, tenke hadi'a kualidade moris nian, para bele, ema bele iha kondisoens sufisiente para bá eskola, para han hemu, han ho nutrisaun di'ak, bá eskola, para depois de ida-ne'e bele prepara sira-nia an ba futuru, para depois bele sai indivíduu hirak ne'ebé maka bele kontribui produtivu, ho produtividade ne'ebé aas ba iha nasaun. Nasaun la'ós de'it ba kontestu ida-ne'e, la'ós de'it ba governu, maibé mós iha sosiedade sivíl, iha kamada hotu-hotu, iha parte hotu-hotu iha sosiedade. Entaun, edukasaun mak xave. Foin lalais ne'e ha'u bá Xina, ha'u bá vizita Xina ne'ebá. Vizita ne'ebá, ha'u hanesan hakfodak, la'ós hakfodak, ita hatene ona, teorikamente ita hatene, ita lee kala, lee kois ne'e iha ona. Mas haree katak hasoru ho kolega sira, hasoru ho ema sira ne'ebé maka, mezmu ke sira hanesan susesu iha sira-nia moris, maibé sira dudu nafatin sira-nia oan sira, para atu iha nafatin hamrook para atu aprende. Ne'e ha'u hanoin ida-ne'e mak hatudu katak segredu duni ba susesu loloos mak ida-ne'e. Timor-Leste, ita iha posibilidade para atu transforma ita-nia rai. Ho populasaun ne'ebé ki'ik, maibé ho númeru juventude ne'ebé aas, i ne'ebé maka se ita organiza an didi'ak, ita bele utiliza rekursu ne'ebé di'ak, atu aumenta liután treinamentu, kapasitasaun, atu prepara didi'ak liu ita-nia foin-sa'e sira. Ne'ebé, buat ne'ebé motiva halo, atu hanesan paralelu ho mekanizmu formál sira edukasaun nian. Tanba ami hanoin katak iha programa ida be kurríkulu eskolár nian la sira estuda ba, iha universidade, iha SMA, iha liseu, universidade no ba oin, maibé tenke iha mós envolvimentu ou engagement paralelu iha sosiedade nia leet, para atu enkoraja, atu halo moris, atu dudu fini hirak ne'e ba oin. Ida-ne'e mak ami-nian papél, ne'ebé mak halo mós kaben ho, han malu ho projetu jerál Estadu Nasaun nian. Maun, Bainhira ita atu hetan membru motiva ne'ebé ke iha kualidade, com certeza katak ita presiza halo mós investimentu iha área edukasaun, hanesan ohin maun ko'alia. Agora daudaun ema konsidera ita-nia edukasaun, ita konsidera hanesan ladún iha justisa tanba ita-nian ema povu sira ne'ebé ke la iha kbiit kontinua hetan edukasaun ne'ebé ke la iha kualidade. Oinsá maka entidade hotu-hotu, hanesan ohin maun dehan, entidade hotu-hotu atu input ba tempu ida agora, atu ita bele hetan ninia be output iha tempu tuirmai. Ha'u labele ko'alia em nome do governo, tanba ha'u la'ós governu, ne'e? Agora, ne'ebé, ita-nia pontu de vista. Ne'ebé governu bele ko'alia parte governu nian. Agora, buat ne'ebé mak ami ata, ami sira halo ne'e, ne'e hanesan lori esforsu boot ida. Fó oportunidade ba timoroan sira ne'ebé mak iha mai husi eskola, universidade oioin, eskola institutu sira oioin, iha munisípiu sira, iha Dili. Ne'ebé mak la'ós de'it husi hanesan grupu be income ida de'it, balu ne'e, mezmu eskola mós inan-aman hasoru dezafiu boot tebetebes iha moris. Horisehik ko'alia ho alin sira balu, sira mezmu hela Dili mós, sira-nia vida sei susar. Tanba inan-aman sira ne'ebá, inan-aman iha foho ne'ebá mós, iha maun-alin barak, iha alin ida ninian, nia pai mós aleijadu, amá ho alin, maun-alin na'in-neen ka na'in-hitu. Entaun, osan totál income ne'e, rendimentu iha uma laran ne'e $200 resin de'it, 200. Agora, sira hotu tenke eskola, nia rasik eskola iha ne'e, iha universidade iha Dili. Entaun, ita hatene ne'e vida la susar. La'ós fasil, la'ós gampang. Buat ne'ebé mak ami bele halo, ho engagement sira ami fó biban ne'e, para atu timoroan sira, foin-sa'e sira, independente husi ninian background, husi ninian be, sá, ninian kondisoens ekonómiku uma laran nian, bele iha oportunidade para atu bele ho forma grátis, atu envolve ho ami, para ita prepara no sira bele sobressai. Para iha mobilidade. Ida-ne'e mak ami bele kontribui. Agora kontribui hanesan modu jerál ba Estadu tomak ami-nia kbiit, infelizmente la to'o. Mas ho uitoan ne'ebé ami bele halo, ami halo ida-ne'e, ami sei kontinua halo esforsu hotu. Entaun, ne'e mak ami aproveita mós atu konvida tan alin sira seluk hotu ne'ebé mak ita akompaña hela karik. Se hakarak atu partisipa di'ak liu, i atu iha aproveitamentu di'ak liu ho mekanizmu mentorship, mekanizmu de treinamentu ne'ebé mak Motiva bele fó, sei bele aproxima ami, no ami bele fó oportunidade ba sira. Maun, ita bele konfirma, ita bele klarifika kona-ba Motiva ne'e. Ita, tanbasá ita sente katak ita ho pesoál, ho movimentu Timor Avante, duké halo iha partidu polítiku ne'ebé ke antes ne'e ita envolve? Ha'u hanoin, ba movimentu sira ho eskala hanesan ne'e tenke ba nasaun tomak. Ba juventude tomak. Ita lalika haree ba iha, tenke aas liu fali afiliasaun partidária. I ami hakarak atu loke, fó, entaun, fó biban ba timoroan hotu, independente ninia partidu polítiku, ka ninian universidade ne'ebé ka, ami hakarak atu buka fini sira ne'ebé mak di'ak. Para atu prepara ba futuru, fora husi, la'ós de'it limita an ba iha partidu ida ka partidu rua. Mais ou menus, Motiva ninian perspetiva ou objetivu ikus ne'ebé ke ita-boot sira presiza atu hetan feedback ka rezultadu saida mak ita-boot sira atu hetan iha tinan 5 ka tinan 10 nia laran? Dehan katak nasaun ninian futuru, Timor-Leste nia futuru ne'e boot liu partidu polítiku sira. Partidu kontribui duni, maibé kontribui segmentu ida. Se karik ami bele kontribui prepara jerasaun foun sira, ita bele dehan katak 4% de'it husi juventude sira ne'ebé maka oras ne'e ho idade ne'ebé hanesan, ne'ebé mak depois futuru mai bele preparadu para atu bele kompete sira-nia moris, iha vida privadu ka vida profisionál, ne'ebé ami ne'e vitória boot ona. Sira ne'e balu hakarak atu envolve an fali iha organizasaun polítika sira, kualkér organizasaun polítika sira hakarak envolve, ne'e vitória. Mas se karik sira mós hakarak atu ba de'it vida privada, vida privadu iha setór privadu, et cetera. Ne'e mós ami konsidera hanesan manán boot ida ona. Ne'ebé objetivu se Maromak tulun, maka iha kbiit natoon para atu halo luan, halo boot iha munisípiu sira, iha Timor nia laran, atu iha partisipasaun ne'ebé mak boot husi foin-sa'e sira. Atu bele fó biban ba ami, atu halo akompañamentu no treinamentu ba sira. Para sira depois ho forma, ho ne'ebé di'ak, produtivu, no bele kontribui ba nasaun ho forma saida de'it, ami sente haksolok ho ida-ne'e. Husi movimentu Motiva ninia ezisténsia atu tenke la'o to'o tinan hira? Ha'u-nia hanoin, se ha'u 100 tahun tiha ka, tinan 100 tiha ka, ka la iha hotu tiha, se Motiva bele kontinua, di'ak liu harohan para atu kontinua nafatin. Ha'u hanoin, ita di'ak liu se ita iha hanoin ida naruk, atu bele independente husi figura sira ne'ebé mak envolve agora. Se sira to'o faze ida maka la'o labele hotu ona, kole ona, entaun tenke fali iha troka, iha mudansa, alterasoens para bele kontinua ba oin. Tanba ida-ne'e mak, tanba ninian esénsia prinsipál mak tranzisaun, atu prepara ba futuru. Entaun, ami sira ne'ebé maka agora envolve ne'e mós iha tempu ne'ebé limitadu, tempu badak. Ami mós tama 40 anos ita halo ona. Entaun, ami ita la'ós, ita bele dehan jerasaun foun, jerasaun foun, ita la'ós labarik. La'ós labarik. Ne'e iha ona idade sufisiente para atu bele hamriik rasik. Loos ka lae? Entaun, ami ajuda prepara foin-sa'e sira ne'ebé tuirmai. Depois ami liu tiha ba tinan hirak nia laran, sira ne'ebé tuir kotuk wainhira preparadu, troka fali, kontinua nafatin ba oin. Ida-ne'e mak mehi ami-nian. Signifika katak husi movimentu bele muda mós ba iha naran organizasaun seluk? Iha futuru ita sei haree. Iha futuru ita sei haree, mas movimentu ne'e ninian kelebihan, nia di'ak maka movimentu ne'e bele halibur ema hotu no nakloke luan liu. Objetivu ne'e atu nakloke luan liu. Halibur ema hotu, depois halo prosesu penyaringan fali iha laran. Para se karik ita fó kapasitasaun tan advance liután, bele aproveita ho di'ak, no mós labele hanesan hadau de'it oportunidade husi ema seluk, maibé depois labele fali susesu. Entaun, ita tenke atu garante katak ita la taka dalan ba malu, kapasita, no mós husi kraik sa'e mai, kapasita, bele aproveita oportunidade sira ne'ebé mak iha. Buat ida ne'ebé mak ba ami konsidera importante mós mudansa kultura organizasionál. Entaun, iha Motiva, buat ida ne'ebé mak ami fó énfaze beibeik, nia tenke sai organizasaun moderna, movimentu modernu. Ita bele iha informalidade maka'as, iha respeita malu, maibé informalidade maka'as, maibé mós iha respeita malu ne'ebé maka'as, ida-idak hatene nia knaar, ida-idak hatene ninian termos de referénsia, no ida-idak mós aprende atu oinsá bele rezolve problemas no dezafius sira ho forma ne'ebé mak sivilizadu, respeitozu, no ho matenek, skill sufisiente para atu rezolve problemas. Maun, ikus liu ita-nia mensajen. Ha'u-nia mensajen mak ne'e, obrigadu dala ida tan ba biban ne'ebé mak fó mai ami, fó ba Motiva. Motiva movimentu ida ne'ebé maka foin harii, seidauk kleur, maibé ho mehi boot ba iha futuru. Movimentu ida-ne'e harii ho intensaun atu envolve foin-sa'e sira hotu, foin-sa'e sira barak liután, iha diskusaun sira ne'ebé maka pertinente ba Timor ninian destinu, ba Timor ninian dezenvolvimentu, ohin no aban. Ho ida-ne'e ami hakarak atu konvida alin sira hotu, foin-sa'e sira hotu, ne'ebé maka ho iha koñesimentu natoon, no maturidade natoon, atu bele hola parte iha Motiva, sai membru ativu atu ita hotu aproveita oportunidade ne'ebé iha atu fó treinamentu ba malu, fó hanoin ba malu, no aproveita mós ita ninia prezensa, ita nian lideransa sira, husi jerasaun fundadór sira-nian, ne'ebé mak kontribui ona ba Timor-Leste iha durante tinan 50 resin nia laran, para atu garante ba sira katak ita prontu atu lori valores ne'ebé di'ak liu, sabedoria matenek sira ne'ebé husi sira atu kontinua ho di'ak ba oin, maibé ita mós prontu atu la'o simu de'it, maibé atu iha duni integridade, iha duni matenek, iha koñesimentu, para bele lori ba Timor ba oin liután. Hasoru dezafiu sira ne'ebé mak sei mai, no mós konkista oportunidade sira ne'ebé maka sei iha ba Timor iha futuru. Timor-Leste tenke dezenvolve. Timor-Leste tenke lori ninia, ita tenke hasai ita-nia an, kore ita-nia an, husi kiak no mukit, ba moris ne'ebé maka di'ak liu iha futuru. Mas dalan ba ida-ne'e maka ita labele para prepara ita-nia an, halo buka matenek, buka hatene liután, atu nune'e ita bele preparadu iha futuru. I todan ne'e, naha todan ne'e iha timoroan hotu ninia kapás. La'ós timoroan ida de'it nia kapás, ida ka rua de'it nia kapás. Maun, obrigada barak. Obrigadu. Maun Fidelis Leite Magalhães, fundadór iha Movimentu Timor Avansa. Maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun. Loron di'ak i adeus.